Digging deeper. Isihloko sethu sanamhlanje kule theme yethu ethi rooted and growing, namhlanje sithi digging deeper. Scripture sethu sisifumana ku Psalms. Sizawufumana ku Psalms 119. Verse 9. Psalms 119, ivesi esiza kuyifunda nguverse 9. Ifunde kagohlobo ke kule yam inguqulelo. Ndizawucela sibe naye umfundi ochwayitileyo ozawusifundela kwinguqulelo yesiXhosa. Kule yam inguqulelo ye-NIV ifunde kagohlobo. How can a young person stay on the path of purity? Ibe nempendulo ngasezantsi ethi by living according to your word. Ngicela uyifundele isiXhoseni. Umfana uyaqaqaqambisa ngantoni na umendu wakhe ukuzigcina ngokwelizwi likaThixo. Cela sicele uThixo wethu othandekayo, ononceba, onobudlelwane, onobubele wasekhaya izulu. We come before you ngale njinga namhlanje. Dear Lord, ilizwi lakho lityhile, sinonqwelo somandla ukuthi uncokole kunye nathi ngendlela obucwangcise ngayo ukuthi uyancokola kunye nathi. Sincede Thixo yonke into ungayithetha kunye nathi ngale njikana namhlanje, singashiyi ngalinye ilizwi kuyo ukuze siyolunge siphume apha singabantu abangcono kunobo besingenile. Lo ngumnqweno nomthandazo wethu uYesu Kristu obuyayo. Amen. Ithi ke itheme yethu digging deeper for today. There's a question ke apha ebuzwayo uba how can a young person stay on the path of purity? Ndiyayithanda ke le question ibuzwayo apha. Okokuqala isuggesta something, into yobana ayithi how can a young person start on a path of purity. It recognizes the fact that this young person esithetha ngayo is already on the path of purity, and we need to applaud that, because kaloku umntana xa esenza kufuneka abonakaliswe into yobana siyayibona le nto yenzayo, we see you. So siqala ngaloo nto nje ezibekwa into yobana asizamzongcolisa, sizothi enkosi kuThixo that we have young people that are on the path of purity. Siyambonga uThixo ngaloo nto, because if it wasn't for that besingenayo iveki yeyom, besingenayo iyom ezawuqhuba iveki yomthandazo. But thanks be to God, this week sizorejoyisa kwinto yobana uyasibonisa uThixo into yobana bakhona abantu abatsha, and abanelanga ukuba khona abantu abatsha, bakhona abantu abatsha bazimiseleyo ukuzigcina besenendweni kaThixo. Inhle ke loo nto, kumele si-acknowledge loo nto leyo. Ihambe ke ngoku ithi how can a person stay? Okay, selapha ke ngoku, selapha kule path, but we recognize into yobana kule path of purity there's a lot of opposition kule path of purity. So kuza kwenzeka njani ukuze lo muntu omtsha akhuthazeke ukuhlala kule path? Sizophendula lo mbuzo ke ngoku into yobana yes, we acknowledge that the young person is already on the path, on the right path, and we thank God for it. But how do you continue staying in that path? Because when you look outside, izinto ezenzekayo outside zithetha ngezinto ezinothi xa unozijonga zikwenze famous uba unozenza, but ziza kuphazamisa on the path yokuhoya le nto kaThixo, ingumendo kaThixo.
So i-purity ayihambelani nendlela ezibekiweyo ezenzeka ngayo izinto. Young people want to be beautiful, right? But how do you stay beautiful and still be pure? There's nothing wrong, no funubamsho. But what type of beauty do you need to show as a young person so that you preserve your purity? That's the question that we need to ask. And the whole world is showing beauty. No, this is the way of beauty. You need to be slim. You need to have curves. You need to put on your makeup. You need to have on all those. Those are the things. But do they say anything about your heart? Do they say anything about your character? Because eyona nto yenza umuntu uba makathandeke sele ezenzile zonke izinto enxibe kakuhle etheni, but if isimilo asithandeki awufuni nokumbuka. So what makes a young person beautiful? Sisimilo esisiso esibonakalisa ihambo kaThixo. So when we talk about beauty, bantu abatsha, we talk about that. We talk about umntana oyaziyo into yobana yonke into endiyenzayo iqala kuThixo. Sithetha ngomntana oyaziyo into yobana nokuba ndiphi na, God sees me. There's nothing that I can do ekusitheleni kwabantu ingabonwa nguThixo. So you preserve that purity seluwedwa because you acknowledge ukuthi uThixo yena uyandibona kule ndawo ndikuyo. Therefore, andikwazi ukonwabisa abantu abanye abandibonayo ndigrive umoya oyingcwele osoloko ukhona usecankwa kwam ngokwenza izinto ezingezizo. So how does this person continue staying on the path of purity? Is to continue living imigomo uThixo asibekele yona. Usibekele, we are pathfinders, siqale kwi-adventurers, kwakusitshiwo phaa ubana be kind, be true, be cheerful. Ndiyazilibala ke ezinye zininzi-10 ntaliyazo, but siqalwe ngazo sibaninzi, zizo ezisafuneka siziphilile. Impurity yethu preserve zizo. Siphinde sikhule siye nakwi-pathfinder, same thing happens naphaya, siyaphinda siyafundiswa how to keep pure. Isezizo nangoku ezi zinto kuthethwa ngazo apha into yobana sizigcina njani si-pure. Ithi impendulo xa idlula phaya ithi by living according to your word. Siphilele uYesu, asiphilele omnye umntu. When we live for God, we do things differently. We walk differently. We talk differently. In conversations zethu, we respond differently. Kwindlela abanye abantwana abaresponda ngayo. Because thina siphilele uYesu, ilizwi likaThixo litsho lithi xa umuntu ethetha kakubi nawe, wena uphindisa nge-answer harsh, nawe uphindisa nge-answer soft. Kuzobakho uxolo kule ndawo uhleli kuyo. These are the things that uThixo athi masizenze apha. We have young people in the Bible. Asinika umzekeliso wabo into yobana bona benze njani ukuze babugcine ubunyulu babo. One of them is Joseph. uJoseph uphile ubunyulu away from home. Lando sitshoyo into yobana iliso likaThixo lona aliboni apha phambi kwethu, libona naphi na. uJoseph usuke kowabo engasukanga kamnandi, wayozibhaqa sekwaPotifar ethengisiwe as a slave, coming from the environment of being uba besinokuthetha ngeterms that today he was his father's favorite child. Usuka kulo environment wokokoswa noteketiswa uyophila kwi-environment yophatheka kakubi. We all face that as young people. Sisuke emakhayeni wethu sithanda siteketiswa, siye esikolweni kuhash esikolweni, hash esikolweni.
leya environment ayihleki nawe. Niqala ngoba nibe bayi-20 okanye 50 apha eklasini, abe yi-1 umuntu omkhulu. Abuzuba uteketiswa tu. Funeka kwenziwe le nto funeka yenziwe. Ngexesha funeka yenziwe ngalo. Kuphinde kube kwisikolo sonke. Akubikho lula to stand out kwi-environment enjalo. Siphila kwi-environment enjalo, singabantu abatsha. But in that environment, uJoseph yena khange afike phaya athi, hayi ndingablenda apha mina, andizubonwa uba ndingubani, vele ndiyi-1 mina ndisuka kwaSirayeli. Bonke abantu balapha abangubona abaSirayeli, akho mntu uzandibhaqa uba ndiblendile ndenze le nto yenziwayo apha. He could have done that, but he didn't. He lived his life as if uselapha kowabo, as if utatakhe uzawuthi, hayi Joseph ayenziwa kanje loo nto leyo. Waqeqeshwa ngamazwi ebekhuliswa ngawo ngoko bengekafiki apha. All of us as young people sikhulisiwe ngalamazwi. If awuwafumenanga ekhaya, uwafumene enkonzweni. Lilizwi likaThixo elo. When we talk about the word of God, we talk about izinto esizifundiswayo, the values esifundiswa zona ekhaya uzotsho apha enkonzweni. That is the word of God. Abazali bethu basifundisa into esecaleni, basifundisa into elapha. Ukuhlonipha, ukuba ngabantwana abathobekileyo, ukuba ngabantwana abathumekayo. Zonke ezo zinto zilapha. We continue with that when we want to keep the purity. Wazigcina uJoseph sekukho opportunities zokubana angenza izinto ezirongo, abe popular about it. Wayemhle ke uJoseph. Hayi wayemhle. Wayengaba bafana othi xa umjonga, uthi xa umjongile uphinde umjonge. Njengabantwana bamasabatha. Umjonga kayi-1 umntana omsabatha. Uclean. Uthi se umjongile uphinde umuntu umbuze ngamaxesha, awukhonza isabatha? Because inkangeleko yakhe iyabonakalisa into yobana lo umntana ugcinwe lilizwi likaThixo. Wayenjalo ke noJoseph. So ne-temptation ezazayo kuye uJoseph zaziqala zijongene nobuhle bakhe njengathi. Zikhona i-temptations ezifikayo apha kuthi zijonge obu buhle bethu, ziqale kanye kubo, zifuna ukutshapisa obabuhle. How do you keep pure in cases like that? Ubone uba ngunobuhle walapha kule ndawo kuyo. Everyone ujonge kuwe. How do you keep pure? You remember uba lo mzimba yitempile yomoya oyingcwele, and you don't grieve the Holy Spirit ngokwenza izinto ezirong. So uJoseph uthe epresenta lezo opportunities zoba eboniswa uba uyabonwa that he is a handsome boy. Wala nalapha wathi andizi. Wabaleka ngenyawo zombini kwizinto ezifana nezo, wathi andizupateka kwizinto endizaziyo uba uThixo akazivumeli. He kept pure ngoba esabambe ilizwi likaThixo. So iyakwazi kwenzeka leyo. As a young man, you keep yourself pure ngokubambelela kwilizwi likaThixo. Ube popular futhi, because he was popular. iBhayibhile imani sithi uThixo wayenoJoseph, wayehamba naye, and he prospered. Akazangaprosperishe because uwenze le nto yenziwayo wa-adapta naye kule environment akuyo, wenza ngohlobo ekufuneka. The only reason why he prospered because uThixo wayehamba naye, and naye wayemthobela uThixo. I-prosperity yethu ezawulasta ihlale apha kuthi, ingabi khona namhlanje iphinde ingabikho ngomso. Yile siza kuyifumana ngokugcina umendo wethu, ngokuhamba ngelizwi likaThixo. We see a young woman, Esther, beautiful young woman. Uyakhethwa phaya kwi-contest eyayisenziwe, akhethwa uba makabe ngumkanikazi umhle. Wakungene lowo nobuhle phaa, you can say yayi-Miss South Africa wapha. Wakhethwa uEsther, emhle, wayoba ngumkanikazi. Xa yafika eBhotwe, imishini iyafika ilandele emveni kwakhe, kuthiwa Esther uyakrwethwa. Esther kaloku khumbula unemishini yokuba lapha. uEsther
wafuna ke uziliza into yoba le mission mandingayihoyi, le mission mandingayihoyi, wakhunjuza into yobana le ndawo ubekwe kuyo ubekwe ngenjongo. Ungangayihoyi le mission, but khawuyicinge ke ngokuba uba le mission iqhubekile ngaphandle kwakho uzawuba ngokabani na wena. Eyangumani entle nayo, ndiyayithanda le ndawo yobuhle because bahle, ne? Umhle uEsther uthe wawuyiva loo nto leyo into yobana eyi ndine mission efuneka ndiyenzile. Wathi khani nithandaziseni, masithandazeni for 3 days. Nam ndizawuzila ukutya ngapha ndithandaze. Ngoba into wayeyithandazela kwakukho umthetho phaa othi awukwazi uvese kuye kukumkani engakhange akubize. Uyocela noba ufuna nto, noba ungunkosikazi kakumkani, awukwazi uvese kuye uyocela into ungakhange ube kanti ukubizile. Usenobulawa nobulawa. Thandaza uEsther le 3 days wahamba waya kukumkani wayocela i-audience kukumkani. Hawu ukumkani zangabe nengxaki. Why? She prayed. She understood into yobana ayikokwakhe ukwenza, koko kungamandla kaThixo ukuba izinto zakhe maziphumelele. This is a young woman. Nayo engakhange ibe nepasti entle, i-colorful ipasti kaEsther uba uyayijonga, uzowulenda apha eSmart uba makabe lapha, uyinkedama yena kuqala. So iimeko zethu ezimbi do not limit us from being pure. Uba ikhona imeko ophila nayo, ayikwenzi uba ungamphileli uThixo ngepurity. Joseph did the same, ekude nekhaya, engahlelanga kamandi. NoEsther usibonisa the same thing. UEsther waya kukumkani, wayocela i-audience, wammamela ukumkani. In fact ukumkani uthi cela noba yintoni na. In fact Esther, nokungacela ihafu yobukumkani bam. Do you see izinto esizithandayo esizifunayo uba ziyafumaneka xa sihamba ngomthetho kaThixo? Half of the kingdom. Khawucinge nje loo nto leyo kuthiwa hayi ndiyakunika nje. Akho nto ufuneka uyenzile, ndiyakunika. Inye into awayenzayo uEsther, walandela emthethweni kaThixo. Yaye wawukhona umthetho walapha othi awuyi kukumkani engatshongo ukumkani uba yiza kum. Yena waconsult uThixo, wabuya nempendulo kuThixo esithi hayi uvumelekile ungahamba. So young woman elapha, noba useyintombazana ke uthi awukafiki phaya kuwoman, because sithetha neyom, sithetha no-my sister, my friend. You can live for God. You can be pure and still succeed. You want to be mentioned kwindawo eziphezulu, God can make that happen for you xa ujonge indlela yakhe usenza ngokuthanda kwakhe. Young man olapha, Thixo akaxakwanga ukwenza uba mawube popular. Sufuna uba popular ngendlela ezingezizo. uThixo unayo indlela yokubeka apha udlele zikumkani. Wokuba ungumthinjwa udlele zikumkani. Remember uJoseph waphele iprime minister yase-Egypt. Uyayibona? Kodwa ebeye phaya eyintoni esislave. Akangazange yenze enye into uJoseph, asiva kuthiwa wafunda wathini. Isikolo sikhona siyafuneka, kodwa into esiyivayo into yobana wahlala emendweni kaThixo. NoEsther remained engukumkanikazi opopular, othandwayo, ngoba wathandaza, waconsult uThixo ngokwenza izinto, hayi ngobuhle bakhe. She could have used that. Aveske athi hayi mama kunganza ngimamela mina aveske ndiye kuye ebendikhethile because uyabona ndi right. But she didn't. She consulted God. Nathi ke akho nto inosixaka ebomini. We can be pure. We can continue living and staying in that path of purity. Noba imeko ithini,
Go back to God and ask him, the temptation is overwhelming. The man there, everyone is against me, and nazo nechomi ngoku because mna ndingulo kuthiwa xa kuthethwa ngudade white. The team. And you will hear God giving you an answer. Ubashai, you are on the right path. Exesha elifanelekileyo akunyuse uThixo ube kumgangatho phezulu. Awuzinyusi ungumuntu. You don't do that. God does that. You continue wena umthobela usenza intando yakhe ufunda ilizwi lakhe yonke loo nto leyo yena ngexesha elifanelekileyo akunyusa kubeke endaweni ephezulu. The plea yanamhlanje is for us to read the word of God. Bantu abatsha, let us soak in the word of God. We have fresh minds. Ingqondo zethu sezizipontshi ziyagraspa kanje. Let us read the word. Singene nzulu, makungabi ngathi into nje kuba kuza kuthiwe yenza into. Ngena nzulu. iBhayibhile iqale from cover to cover. The same way that you read a novel, do that with the Bible. Read the spirit of prophecy. Esikucacisela more about the word of God. Dig deep. Ask questions. Ebantwini abakhulu. Bakhona abantu abakhulu balapha nawo abadala bakhona. Umbuze into yobana niqonda kahle lento omdala khawuze avumbise. Sihlala lapha mdala khona into ngifuna uba sicacise. And ask. Go deep in the word of God. And God will help you to prosper. Siyayazi uba yona into siyifunayo leyo in life. We all want to prosper. Prosperity yethu ipha sitting at the root, at the feet of Jesus. Sitsale kangangokuba sinako kwi-nutrients asinika zona. Isiqhamo sizawubonakala ke ngoku. Will be fruitful, will multiply, will have beautiful colors esizibonakalisayo because we are rooted in the word of God. Wanga uThixo ngasincede kujeni yethu yonke ingabi kuphela kwale viki that we start that. Uba masibe deep in the word of God. uYesu abonakala kwesibili. There's abantu abakhulu abahleli nathi apha namhlanje. You'll be surprised. You will think that siyafunda thina sifundi nathi. Mhlawumbi ke sisikhumbuze sinakuthi that let's recommit. Let's recommit in soaking ourselves in the word of God. When you have read in the morning, you woke up very early in the morning and read the Bible. But it hits differently if you had a conversation with God in the morning. So masifundeni, ezona nto masizixoxe, amasingaxoxi into yobana hayi ufuneka lamzalwana kaqonda kalo. Masiyeke ukuxoxa ezo zinto, masixoxe nzulu ngelizwi likaThixo. Izinto esingaziqondiyo sibe nee-conversations eziproper about it. Pray about the word of God, basikhanyiselwe sikwazi ukuba libandla elifundayo. We used to be known for that. Unfortunately, we're not there anymore. Asikwazi ukuchila ngaso esasidanga because ngoku asisasinxibi isidanga. Asisasinxibi. So, xa sizawuthandaza, sizawuvala, singawenza le commitment. Abantu abatsha, it will be a new commitment for you, but for thina abantu badala, for us to recommit into digging deeper in the word of God. Silifunde uThixo asincede ukuba silicacise lisincede ilizwi lakhe. Sithi siphuma usiyoyika uphuma bantwana basekhaya because sizawudibana phaa ngaphandle kubekho ilizwi kuthiwe let's have a conversation ngale. Awuyazi noba indawo eBhayibhileni uba isabatha yini. Siyoyika ke ngoku. Awuyazi uba uzawuthini because kaloku awuzudifenda wena phaa uzawuthini. iBhayibhile ithi iBhayibhile uzawuthini ke ngoku xa ungayazi.
eziba sizawuvala sicele umama uNkabi azosithandazela. Let us do that commitment bethuna kwakhona uba uThixo makasincede sisandele kuye nangakumbi. Inkosi mayisikele ukufunda kwethu naphakade abantu.